Jotonon khulumka ani channel o kai tomung norok ani channel no subscribe khlaya khungka subscribe khlai ready ang katar job advertisement te online information related videos sanam go faidi tini kaisa notification alanya katal omo rijaka society for entrepreneurship development ni bukhakai go faidi official notification alaina o notification tam rijaka gangkai omoka official notification o jaga o naidi candidate shortlisted tikhlajaka naidi rural attachment test ni bagai omo je livelihood coordinator farm tongo te livestock tongo te cluster coordinator tong borok ni bagai oro shortlisted candidate rok ni bumung tikhlajaka omo rural attachment test ni bagai gangka o pdf na ni description o bori ruano te official website bori rena oro serial number roll number candidate ni bumung te guardian name te category tongo angkai norok nai di tomong noni bumung de tong angkai norok bumung tong angkai tomo rural attachment test nai angkai norok tomong no bumung tong angkai ba norok nai di oro bumung de tong o jaga o kaitam post tongo tinta post kaisa livelihood coordinator tongo LC farm kaisa livestock tongo tai cluster coordinator tongo CC angkai cluster coordinator angkai haikeno kwbangma bumung tongo ro unreserved UR tongo angkai tai SC ST sin borok bo kwbangma no tongo norok nai di tomung no norok o post no apply khlai tongkha angkai norok ni bumung da tong nai di kwbangma tongo o jaga o haikeno kwbangma tongo bumung tai guardian name tongo tai caste tongo oro bumung tongo CC omo cluster coordinator omo registration number nai di 1466 omo haike kwbangma tongo 0529 omo nai di sin ST rok mangsi kwbangma oro jak tongo total 351 ta tongo nai di 366 tongo cluster coordinator gangkai tomung no norok apply khlai tongkha angkai o pdf no norok download khlai nai di ang description o ri renai te official website bo ri rwan ang ani description o norok thangai nai di gangkai tomung no norok ani channel no takpan subscribe khlaiya khungkai subscribe khlai ready ang omo haino katar job advertisement te online information related videos sanamo angkai norok o post no apply khlai tongkha angkai to nai di tomung no norok apply khlaijak tongkha angkai norok omo rural attachment test ni bagai norok nai di oro tongo ang ri rwan ani description o angkai tini ni bagai am sonong sidung jotono no hambai.